Satu box berisi Family DR Vital Doppler, buku panduan pengguna, dan kabel micro USB. Hidupkan alat Family DR Vital Doppler dengan menekan tombol on atau off selama 1 detik. Atur volume dengan menekan tombol anak panah atas atau anak panah bawah. Untuk merubah tampilan layar, mode digit display atau mode gelombang, tekan tombol on atau off. Olaskan kepling gal secukupnya pada bagian plat muka probe. Kemudian letakkan probe pada bagian abdomen atau perut untuk melakukan pemeriksaan.